Ndeni kwina kuli konse kumene mukuonera program ya tsiku la lero ya Haso Yanga. Haso Yanga paja timacheza ndi anthu osiyana-siyana amene amapanga ma business osiyana-siyana, ntchito zosiyana-siyana, kungomva kuti kodi business yawo imayenda bwanji. Iwo akatapita ku ntchito zinthu zake zimakhala motani. Nde dzina langa ndine Sunganasiriya. Lero tili ku Lilongwe katikati ndithu mwansika kumene ku Lilongwe Bridge. Kumene tikufuna ticheze ndi anzathu amene amapanga business ya Milatho. Milatho yake imeneyi ukafuna kuti uyende zachangu kuchoka mbali ina kupita mbali ina umakhala kudutsa ndithu Milatho yake imeneyi. Koma kodi business imeneyi imayenda bwanji? Khalani pomwepo. Kupitira ndi Haso Yanga ndilinso ndi mmodzi anakamba kuti amasinthana malo ano. Nafenso tungofuna timve kuti kodi experience yake ndi yotani kugwira ntchito malo ano. Dzina ni ndani komanso mumachokera kuti mani? Dzina ngani Clement Chisale nimachokera WhatsApp. Kwa Chisapo. Takupezani pa malo ano a business pano. Inu munayamba liti pamenepo? Fende damba kalekale kwambiri. Kalekale kwambiri. Kodi kalekale ndi liti? Kalekale like 2004. 2004? Kalekale kwambiri. Asedi kale ditu. Chinachitika nchani kuti uyambe nthawi imeneyo? Nthawi imeneyo madzi ndamavuta kwambiri. Okay. Madzi amata akabwera anthu amaswapo olokera. Kalekale anthu amalokera maboti. Pompa papa? Pompa pamene maboti amazungulira pamene pa maboti. Kunyamula anthu bisa sidya lauko. Kunyamulaso zasiya sidya lauko. Tumaboti dijato. Maboti nene boti. Ndi topanga chonchi. Lopalasa Ndeuti anthu alindika unjika kuchoka kubwera kuchoka kupita. Kena kono pabwera lingaliro. Kabwera no zero zoti tili ngokhuma ndi chani? Ngokhuma bridge. Kana kwa bwana basa nakhala basi ukambilana kuza kuma bridge. Okay. Temene ndikumbukira marola 5 kwacha. 5 kwacha? Marola 5 kwacha temene. Inali ya greed nthawi imeneyo 5 kwacha nthawi imeneyo. 5 kwacha temene lokhalolera papa. Kena kuti amba kukwera. Amba kukwera 5 kwacha, zaro la 10 kwacha. Zaro la 10 kwacha, zaro la 20 kwacha. 20 kwacha iyi 50 bar. 50 bar abalili bahanzi. Mukuyembekezaso nthawi nake mudzakwezaso. Tibeso dzakadziwi kutsogolo wewe. Kana isi aba twanzi. Izakhaili pa twanzi. Kuyambira 2004 makamaka imene unayamba iwe kugwira ntchito pano mpaka pano pa business yakhale kuyenda bwanji? Business yabwino. Ndiye bwino ye? Tezi ndati mangu dandaula kuti vula ikabwera. Mix imata kuti tengera chinthu chokwatirira kutali. Ndakazoma nthawi drama sori libe sori tingapange replace pamene popo. Okay. Ndeti mvula ijaka kulula kupita kumamera mpamba wapita. Mpamba wapita titani. Kena kumuyambeso tamanga. Tamanga. Kena kundukumaso. Kena kunkwirani. Bikaso anthu azitakuoloka mabwino. Chiyambire 2004 munthu anagwako yokumona mwina chizungulire kapena chani? Manthawi zambiri mene amagwanda anthu kuti amakhala aledzera. Anu ake taoni ino. Anu ake amakhala kuti anu ake taoni. Ndamakhala zoti yamwe kena kake akamaoloka iyi zoti agwaro alivasiti nemma alipilitabe sina ngamakhala zoti ndani wake tauni ifene machoka pano timasila katundu ndiko alipilitsa kopeza kuti mawa iyi akotsakotsa marabose wagulisa nditi mangwasi azidusa basi sina ngawo ndani wake tauni amene ondoka ndi amene amadutsa ulere mamvetsetsa kuti awanda anu wake tauni ndi amene amachitetesa chinthuzi ifene mati kuvaya kubwera zachililimo oti alipilitsi tipesa ndikuti agulisa mirengo se mwazi mayanga chasu Okay, aliyese pamalo pake. Koma palibe munthu amene mwina iwe kuyambira 2004 amene unamona kuti wangogwa basi mwina chizungulire. Kumathawi zambiri anthu akamayenda paso bina mundo wangolo loyetsa pakampata pena pake zoti ulophazire takukwana ungoloyetsa mundo kawo basi. Nde mukatero nde amalipirabe kapena basi mangu akhululukira. Mangu akhululukira. Ndikadzabwera ine pano kanga ndidzalowetsa dala mwendo kuti andikhululukire. Chabwino ndifuna ndimvetsetse nzako chama ndifotokozera zoti mmakhala pali anthu osiyana-siyana amene amabwera pano. Kudza ena tsiku lawo, ena tsiku lawo. Mmayiro sankha masiku kapena basi zimangochitika. Ine side tsiku lake.
Okay. Zikaka kokolo kasoka cha mabweya so modzi kusonkherana kena kupanga so modzi kala so mene lilipo. Ndikuona pali Timilatho tingapo ndikawerenga almost 6 ndithu. Ndekuti wina alisa ndi makastoma lake kapena zimangotengera basi aliyese kumene wayandikirapo. Ena amangotengera sokolide kuti bridge ndioneka bwanji kapena kuti sinanga amene asoka mayenda bridge amakhala kuvina vina. Ndazimayina amakhala ali ndi mantha kuti atenti koloke bridge yakulija ndisikhala yotani. Makhala muno bwino. Kuti mathakoloka muno bwino via bweleraso. Ndekuti mukamakoma inunso mmakoma kuti tikomeka bo kusiyana ndi kanzathu cholinga makastoma lambira adzibwera kuti. Amene. Chabwino. Ndifuna ndimvetsetsenso tima bridge timene titi. Mukamakhala muli ndi association kuti poti tipo nambiri kapena basi aliyesa mangopanga amene akupangira. Kapena kuti mwina asite amafuna mukumane nawo kena koma kumana nawo pamodzi. Iwo maninawo. Okay. Zimangoenda choncho. Zimangoenda choncho. Iwe pa tsiku lako limene unakhalako panopa ndi nthawi limene umayikumbukira kuti koma nthawi yakuti kunali business. Pa tsiku limene nakhala pa nthawi imeneyo magezi asite kunali mademo. Ndi anthu akuzira kuthawa akutani. Ndisanameka makhoma ka bridge. Ndi kuthawa kwa malipirabe. Kuthawa makazo kuti sinanga maopa bridge yayo kuti anthu adyerera ndi amakaso akoloka bridge akaka. Ndi makazo kuti kuphulira nthawi. Bwana. Ndi anzanu akuthawa ino Maria muperekabe. Ambelejire. Akuti ambelejire. Alipo anthu ena mwina kupatula eni akatauna amene mathawa makastoma atadutsani kungotera. Alipo. Alipo makastoma oti daily olo mwina olo pamwezi paja maka daily amakazola kungotani. Akungodutsa kuti amene kuti apa ndesingili bo. Mwina ndikamabwera mathaungwamvetsetsa kuti avaya. Alipo ena otamalipira pamwezi kapa wiki kapena. Palibe. Ndipompo basi. Papsha tonola. Ngongole simalolaso iyayi kapena. Ngongole simalolaso. Mangomvetsetsa munthu na kuti apa pasingili bo. Tuloke nawo. Ndi akuti awolokani. Ozamulonjelera ndi imakhajata. Munawoloka. Sisi makaso lamulonjelera makhala ni boye basi yapita imene. Owezo akaza teka basi zimene. Okay. Pali anthu amene amapwegetsa mahaso azinzawo ena anyamata kungokhala sangapange kena kake basi kuti moyo wawo upite patsogolo. Anyamata ngati amene mungawankhulo kuti chani. Anyamata amene watu kungowalimbikitsa kuti makosi ndi ambiri. Sinanga paliso anyamata ena watata tamanga ntawuni moti ngati madzirawo makhala ngati akuzungulira. Masinanga anyamata masuku akanachoka ndi mayo. Sangatenge madzi kumagulisa wamadzi. Bwana. Koma umatuka khala mukuona bwina azinzana amene akhala mupanga nawo pa anthu forward. Pali anthu oti apanga zitukuko chokera business yomwewe. Zitukuko ndene zambiri. Manga manyumba. Okay. Moyo nkumapitirira basi. Kumavalira. Muli ndi masomphenya kuti mtsogolomo mwina bridge imene idzakhala yachitsulo kapena idzakhala yotani kapena zimatani. Masomphenya amenewo ndesilingalira mix ife ngati ana kumakuluakulu akamakhala pasi kumagunda na miru. Amakhala ndi kuti akudziwa anu akeyo. Bwana. Mwina pamene tupita kumapeto kwakucheza kwathu. Maintenance mmapanga pa wiki kapena pa mwezi kapena season mwina ya mvula ikamayandikira kapena zimakhala bwanji. Maintenance ndizimangotengera. Chifukwa ngati mene lili munthu mene nakayo makhaula ana town. Amakhala ngoyotsapo matabawira atatu pa bridge pa. Ndimakafumala amadandaula. Asingopanga body bless muno bwino. Ndenthe zambiri kwa makazo kuti mvula ikabwera ikavaisa ndikena kubasi mzotani. Komaso. Ndakunyadirani kwambiri mani. Sure. Mujanna fotokozera muja kuti ndikhala ndikucheza ndi anzathu amene amapanga ndithu business ya Timilatho limeneli. Kuti timve kuti kodi anayamba bwanji zimakhala bwanji zikuchitika motani. Dzina ndi ndani komanso mumachokera kuti mani? Dzina langa ndine Maliki, ndimakhala kuchigwiri. Kuchigwirizano chakulikuni mbali yawo. Chakulikuni. Pano takupezani pa malo a business. Aliyese business yake amayidziwa bwinobwino. Dzina la business yanu mumati ndi chani? Mumati mabridge. Mabridge? Business ya mabridge. Business ya mabridge? Yani mabridge ida amenewa. Ino business imeneyi munayamba kugwira ntchito pano litiro? Inayamba 2024. 2024? Ndikuti 2024, 2025 zaka ziwiri uli panopa. Mwina business imeneyi chidachitika nchani kuti upezeke uli pano? Inala ndenga ndamkulanga kumuzi. Okay. Ndimakhala malo manko. Uncle wako ndi amene amene umakhala panopa kapena ndi amene amakhala mbuyo? Amene amakhala mbuyo ndana ntenga ine. Bridge imeneyi ndi ya uncle wako yo kapena ndi ya gulu kapena zimakhala bwanji? Ya gulu.
Oh, muli ndi gulu? Mumalicha kuti yani gulu limene? Kapena mmango kumana basi? Mmango kumana. Oh, muli anthu angati mgulu limene? 4. Okay. Nde chinachitika ndi chani mwina ukamacheza ndi ankulu ako kumafunsa kuti mpakana ayambe kukhazikitsa bridge imene? Mwina anthu 4 amene adabwera pamodzi ndi kukhazikitsa gululi. Muliso mwina nditi maudindo uyu ichi kapena basi nonse mmango jendetsera pamodzi? Manjendetsera pamodzi. Okay. Nagawana wiki. Munagawana mawiki? Ndi zimayenda bwanji kuti wiki anthu awiri, wiki naso anthu awiri. Oh. Kadi fera ka wiki ino, wiki amasi tisakhalatso. Oh, ndi wiki nadzakhale na. Ndi kuti so mmakhamu kusonkherana kuti tichikhome chinthu chichonchi nonse pagulanulo. Ndimasonkherana. Akabwera masa aja kukoloka ichichi, ndi ndimasonkherana ndalama pagula mitengo komasi. Oh, kamataso kukoloka mvula ikamabwera? Oh. Tiyelekeze ndochoka mbali ino ndopita mbali yawo. Ndikalipira 20 kwacha. Ndidzafunanso ndilipireso pochoka pobwera kuno. Oh. Simmatenga kuti aya poti analipira. Kamulo wakateni museu muli isilipira. Akuti tizimatengera kuti tsiku limene lolo ka udutsa kangati ukungwene ndithu kulipire ndalama. Kungoyerekeza mwina pa tsiku pamatodutsa anthu angati pa? Pamadutsa anthu ambiri. Ambiri ngati mwina 100, 200, kapena 700 kapena mwina kungoyerekeza. Mwina 700. Oh. Kupita kutere. Ino ndi mbali ina ya nsika. Uko ndi kunsika kwenikweni kuja. Anthu amene amadutsa ambiri amakhala kuchoka kuti. Ndochoka kuno pita uku kapena ochoka kupita uku. Azimabalansana. Oh, zimabalansana. Okay. Koma wina aliyense amalipira ndithu 100 kwacha pakadalipa. Oh. Aliyense oloka bridge amalipira 100 kwacha. Zimatheka kudutsa pa ngongole? Zimatheka kumupesesa munthu adava ndilibe ndipasa ndikamabwerera. Ndipo bwere amapereka 100 kwacha chaka pena apereka ya kwanza. Okay. Kuli anthu ovuta mtauni muno. Sizimatheka zimabauza zija kungodutsa pano basi kaka kuti kupepesa. Ayi. Sizitheka. Zimatengera kuti amwena ava ndilibe ndimamupesesa munthu uja. Kuti munthu uja alibe. Akauti ndipasa ndikamabwerera ukuku. Ndiye timafesesa munthu uja ali basa akamabwerera amene. Kodi business imeneyi ili ndi season kuti nthawi ya season ndiye mwina kumadutsa anthu ambiri. Nthawi yoti siya season ili ndi season. Season yake mumadziwira chani chimakhala chani? Ukatha mwezi. Maka pa 1. Maleva 5. Anthu amadutsa kwambiri. Nanga makhala mwezi wa ujeno atha. Mukatende mumaza tizicheza. Ndiye kuti amene ali wiki imene amazaza atizicheza ndalama. Ndiye tiyelekeze muja mafotokozera mani kuti makhala masiku kugawana. Amene apanga ndalama tsiku limene zimakhala zawo kapena zonse mazazibwesa pamodzi nkugawana. Zimakhala zawo. Oh. Ngati tsiku loli limakhala ndalama ndi zake. Ndi mmene zimakhala zikukhalira. Ndi mmene zimakhalira. Unakamba nthawi ya mvula kuti nthawi zina amatapeza kuti mitengo yakukoloka zikachitika nthawi imeneyi anthu samaopa kudutsa? Samaopa tikangokoma basi. Okay. Zinachitikako kuti mwina mwakhoma wina wake wagwa nthawi imeneyo? Sizinachitikeko? Chiyambireni? Timakhala tolimba tinthu nditatikulu kuti anthu amatha kudutsa mwina kudutsana kapena wina amadikira zake akamabwera amadutsana. Olo anthu aja kuti amatupa amadutsana. Anyamwezi ndizolemera amadutsa amaoloka pa bridge. Olo zolemera? Simapanga ngati mmene amapangira ma bridge ena aja kuti ayi munthu wolemera chonchi kapena akanyamula katundu chonchi sakuyena kudutsa. Anyamula mabelo aja amaoloka pa bridge. Zimabelo za ujenzi za zofa? Kaya savala zija. Zonse zimakhazi kuteka. Wow. Tiyelekeze tsiku limene umalikumbukire wewe kuti unakhalako koma tsiku limene ndi business ina ayenda kwambiri. Umalikumbukira lilipo? Lilipo. Kuna ali business yotani nthawi imene? Kuna ali business kwa dawi nali nta ya Idi. Nanga Islamu ambira amalowa ntawuni muno. Wagula zinthu. Washopa janchani. Ndio unali business. Munapanga business kwambiri. Mwina munachoka ndi makobidanga. Ndinachoka ndama zambiri. Zambiri ndizingada we. Ndinachoka ndi hanzi. 100,000? Panopa? Wow. Yes. Mwaona ari kumakhala makobiri osabango ndi ayi mahaso ake ndithu amakhala amenetu.
Mmenemo ndithu ndimendachezera ndi anzathu amene amapanga business ya Milatho kuno ku Lilongwe Bridge. Mukamadutsa ndithu mudzaona kuti mwina mukatukire kuita kwake ku Milatho wakulu ndikutali mangodutsa mweyi bora mungokhala ndi hanzi basa kuti kubwera kuno idzakhala hanzi kodetsetsa kunayonso haso yawo ikipita patsogolo. Dzina langa ndine Sungana Nisiliya mwakomanonse.